Jotona bohok ni bagai sana nangmo ni bagai ma thanglaya no khogya kare behek bosaya kare tabu kaya mo haise hinkana hinga nangni ni sarai no tu bana mo sungso ta ka kini buno ta buno sang Simon ka basala Kerala haste o thangai samung khlai rang ajina nai thangmani tabok phaimaya belai birmano klai tongka sak hamyange yang ni mokol ni muk toi no goi belai tamjani haima tong boro thoi mansina abono phaide soba laina bini sarai no no to bonani bagai ge borok no khungsok layani bagai lokorok ni soba mong belai nangai tongkha